Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 91 Splikashon Salmo 91 ta un salmo di protekshon den tempu duru i difísil i di nesesidat. E salmo aki ta interesante pa usa pasobra diferente palabra den e salmo aki ta bin bèk den tempu di Moises den Deuteronomio 32 den e kantika di Moises, pero tin tambe frasenan di David fo'i Salmo 27 i 31. Un kreyente, un santu, por usa e salmo aki pa orashon di protekshon. E salmo aki tabata ta skibí riba amuletnan pa protekshon i tabata usa e salmo aki pa kore ku spiritu malu i ku demoño. Den e salmo aki ta menshoná diferente demoño i spiritu malu. Den versíkulo 5 i 6 hende tin kuater menasa di malu: peliger di anochi, teror, flechanan ku por bula den dia, pèster, un malesa via di un bakteria, plaga mortal komo un destrukshon e ta afektá humanidat via un karantena e por stòp. Pues, nos ta mira ku tur e kosnan aki ta destruí naturalesa i kuminda, salú di hende. Salmo 91 ta kuminsá ku e siguransa di e protekshon di Dios. Nos ta hospedá den sombra di Dios, Dios ta e roka, nos ta keda bou di su alanan, den sombra di su man, i dor di esaki nos ta honra Dios ku nòmbernan manera Eloí, Yahweh, El Shaddai i otro. Eloí ke men mi Dios esun elevá, Yahweh ke men mi Señor i El Shaddai mi Dios Todopoderoso. Dios ta duna protekshon, seguridat i ta take care di nos tur. Ora bo pone konfiansa den Dios, bo lo haña liberashon. Miedu ta bai, flecha no ta mishi ku bo, pèst i plaga no ta mishi ku bo. E ta un siguransa ku lo bai bo bon. Bo lo tin liberashon i viktoria. E ta un promesa pa tur ku ta stima Dios. Pues, Dios ta duna liberashon, Dios ta liberá bo, Dios ta duna elevashon, e ta prosperá bo, e ta elevá bo, halsá bo. E ta duna kontesta, Dios ta duna kontesta na orashonnan, e ta skucha bo orashon i duna bo kontesta riba tur bo preguntanan ku bo tin. Dios ta honra, pues e ta laga bo sa ku bo ta hasiel bon i ku bo ta hasiendo bon. Dios ta duna pues e honra na hendenan ku ta hasi bon. E ta duna bo satisfashon, esei ta un estado emoshonal interno ku bo ta kompletamente satisfasé, un proseso interno ku ta sosodé. E ta duna salbashon. Anto salbashon ke men di el a salba bo for di algu ku ta robes, algu inkorekto, algu inhustu, algu ku ta malu, inmoral, e ta salba bo for dje. Nos tin bendishon di e presensia di Dios. Ora nos ta den problema, Dios ta bendishoná nos ku protekshon i lo liberá nos. Dios ta bendishoná ku promoshon, e lo honrá bo. Dios ta bendishoná ku prosperidat, ku un bida largu. Dios lo satisfasé bo i Dios ta bendishoná bo ku perseverashon, ke men di persistensia, volharding i mustra e salbashon. Keda afirmá e sinku bendishonnan aki, presensia, protekshon, promoshon, prosperidat i. perseveransha. Esaki ta e 5 P'nan den bendishon di Dios. Presensia, protekshon, promoshon, prosperidat i perseveransha. And enjoy e jornada.